Tabi bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus begulai baru kitai dalam program Sada Pengadang. Ke alai kitai deka meda Jaku Tuhan ke tau meri kitai peransang. Dalam program dulu agi hari tu aku udah bekenang ngagai kitai dua iti pekara ke beguna amat kelebih agi ngagai bala kita ke napi SPM. Ya nya alai enti kita bedau meda nya awakka kita meda ba link ke bisi diberi dalam video di baruh tu mega. Ya nyadi sekali tu aku deka bejaku ngenang ngagai kitai kunchi ke ke tau ngasuh kitai mujur dalam peresa. Ukai tu ukai tu mina beguna ungkup bala nembiak tang iya beguna mega ngagai tiap iku kitai. Nya alai aku mai kitai belajar nengah siku nabi iya ke udah diberi Tuhan berekat enggau pemujur. Lalu iya nyadi orang ke pemadu pintar ukai semina pintar lebuh iya peresa, iya sepuluh kali agi pintar ari orang bukai. Ulih nang berunding enti orang bisi pas sepuluh kali lebih manah ari orang bukai, aku enda nemu grade iya ke ulih diberi ngagai orang ti baka nya. Nyadi nya meh Daniel iya ke nyadi ngagai pengidup iya. Lalu pengidup iya ti mujur baka nya bepun ari iya ti nama? Ti taluk ke Tuhan. Bepun ari iya ti nitihka pesan jaku Tuhan. Daniel siku ari orang tangkap ti dibai ari menua Jerusalem ngagai Babilon laban sida menua sida dialah ulih Nebukadnesar lalu sida dibai nyadi orang tangkap. Tang lebuh sida datai di astana, Daniel enggau tiga iku kaban iya dipilih nyadi orang ti deka diajar ngambika sida ulih bekereja ba istana menua Babilon. Ya, nya alai. Lebuh sida iya nyadi orang dipilih, dia raja netap ngambika sida diintu enggau manah, diberi pemakai, pemakai diraja, ya, pemakai pemakai orang kaya. Sapa kitai enggai makai utai ti pemakai diraja, ya, tiap iku kitai ka. Tang, pemakai nya lebuh Daniel meda utai nya sekeda ari utai ke enda tau diempa iya, ya, baka ai bisa enggau pemakai-pemakai ke bukai. Ari nya Daniel madah kenu iya, Anang meri kami pemakai nya, tang kenu kia beri kami makai sayur, beri kami makai nama, beri kami makai buah sereta ngirup ai amat. Udah chukup. Espinas ke nyadi pemesai nyaga bala sida irau ati laban nangi enggaika Daniel enggau bala iya nyadi kurus laban nadai makai dagin. Ya, nadai makai pemakai ke nyamai ba istana. Tang Daniel madah, Uji kami dalam masa sepuluh hari. Ti kami nadai bepengerai lebih agi ari orang ke bukai. Nyadi Espinas besetuju, lalu sida iya diberi timpuh makai pemakai ke udah dipinta Daniel tadi, makai sayur, makai buah, ngirup ai amat. Lalu lebuh sepuluh hari udah datai, sida iya dibai ngagai raja. Ya, dibai ngagai raja betemu enggau raja. Ba Daniel bagi satu ayat 19 bejaku madahka kitai munyi tu. Tu Nebukadnesar tu ya. Ba ujung timpuh ari ayat 18 ku macha kitai nah. Ba ujung timpuh udah diletak raja, Aspenas mai semua orang bujang nya ngagai Nebukadnesar. Raja berandau enggau semua sida lalu iya puas agi ati enggau Daniel, Hananiah, Mishael enggau Azariah ari sida ti bukai. Nya alai sida empat lalu diletak nyadi raban orang ti bekereja di istana raja. Dalam semua pekara pasal penemu dalam enggau pasal meretika utai ti ditanya raja ngagai sida, raja nemu sida sepuluh kali pandai agi ari semua orang ke tau keramat, orang ti nyadi lemambang ke di menua dipegai iya. Nya alai munyi ku madah ari pun tadi, lebuh sida udah peresa, ya, dia sida dipeda nama sepuluh kali lebih pintar ari orang Iya ke nama? Orang ke bukai ke makai pemakai nyamai ba istana raja, pemakai raja empu. Nya alai, nama kunchi ti ngasuh Daniel enggau bala kaban iya tiga iku nya orang ke mujur dalam pengidup sampai ke sida iya landik sepuluh kali lebih ari orang bukai? Kunchi ti ngasuh sida tiga, sida empat nya orang ke pintar, pandai ari orang bukai, iya nya bepun ari sida ke nama? Bepun ari sida ke mutus ati nitih jaku Tuhan. Mutus ati idup nitihka peneka Tuhan. Jaku dalam bagi tiga ayat lima enggau enam. Iya ke bisi udah dibacha aku sebedau tu ngagai kitai, madah ngagai kitai munyi tu kenu kia. Panggaika diri ba Tuhan enggau pengabis ati nuan, anang manggai diri ba penemu diri empu. Awakka Tuhan seruran ngiring nuan, nya baru Iya deka nunjukka jalai ti ngena ngagai nuan. Menyadi, Daniel enggau bala kaban iya udah nama manggaika pengarap sida ti penuh ngagai Tuhan siku aja. Lalu tegal nya Tuhan nunjuk ngagai sida utai ti ngena. Tuhan nunjuk ngagai sida utai ke betul ti ngasuh sida ulih ngereja utai ke manah, utai ke lurus, ti ngasuh sida iya nyadi orang ti landik, orang ti pintar ari orang bukai. Nyadi penemu sida nya ukai datai ari sida iya empu, tang datai ari sapa? Ari Tuhan iya ke udah merekat sida iya. Nya alai menyadi enti kitai ka nyadi orang ke pintar iya ke landik, utai ke pemadu dulu patut dikereja kitai iya nya ngembuan penaluk ngagai Tuhan, nitihka jalai Tuhan. Lalu jalai nya bepun ari utai ke mit. Iya ke endur sida iya milih nitih Tuhan. Mayuh kitai kadang enda setia ke Tuhan ba utai ke mit. Lebuh kitai begulai enggau kaban, kadang kaban ngasuh kitai ngirup utai ke enda menuku pun kitai nitih ke sida iya laban kitai enti nadai nitih, kitai ukai kaban. Ya enti kitai enda enggau orang nginsap, enda enggau orang ngirup, kitai ukai kaban. Nya alai kitai nitih utai ke dikereja orang bukai. Kitai nadai berani bediri ke utai enggau utai ke bendar. Nya alai Daniel enda ngembuan penakut ngagai orang bukai. Taja pen utai nya tau munuh iya, ya, tau ngasuh iya mati ketegal iya kena senurut laban iya nyadi orang tangkap ba menua bukai. Tang Daniel netapka ati iya nama? Enda ngamahka tubuh iya. Netap ati iya nitihka pesan jaku Tuhan. Ari nya iya diberekat Tuhan. Nyadi ngenang pasal utai ke dipakai Daniel. Bala sayur, buah, enggau ai amat. Kati ulih nya nulung sida iya? Bisi kena nya ngembuan kesan endur ti ngasuh sida bulih peresa iya ke manah? Sehari tu bala menyadi bala dunya kitai udah moden, bala dutur mayuh mansik bansa pemakai iya ke tau iya ke manah ungkup tubuh ungkup pengerai kitai. Nya alai nitihka siti pansik iya ke digaga Doktor Alex Richardson, iya, iya bisi nulis siti artikel iya ke benama Can Food Improve Your Exam Performance? Berita nya tau di google kita, iya bisi ba website BBC. Awakka kita macha enggau lebih dalam. Aku semina ngelansa mimit aja utai ke bisi disebut dutur dia. Nya alai bagi kita ke bisi internet, pansik lebih dalam utai ke dipedah dutur. Enggau enggau ringkas, dutur nya madah kenu ke iya pemakai beguna amat ke nentuka pemanah siku-siku orang ti deka exam. Breakfast kenu ke iya, pemakai pagi beguna amat. Nembiak anang nurun sekula lapar. Ti sida iya bisi makai ke chukup, ngembuan protein ke chukup, lebuh sida iya nurun besekula, lebuh sida iya ngambi exam, utai nya nulung sida iya lebih manah agi. Ya, nya alai anang enda makai enggau chukup lebuh kita deka nurun exam. Makai mayuh sayur, mayuh buah mega chukup manah ungkup nama? Ungkup pengerai tubuh kitai. Ya, makai buah ngasuh kitai bisi vitamin C ke chukup ti ngasuh nama? Immune system kitai. Tubuh kitai kering ngambika kitai enda mudah sakit. Nyadi utai nya beguna bendar. Lalu iya nambah mega ai chukup beguna. Ti nuan chukup ngirup ai, dia nama? Nembiak ke bisi mai bekal ai ke sekula. Nembiak ke bisi mai bekal ai ke sekula, ai tu ai amat neh, ukai ai ai manis, ukai ai bisa, tang ukai ai kopi, ai kola. Tang ai amat. Lebuh nembiak mai ai bebekal ai amat ke sekula, lebih legi lebuh maya exam kenu kia, sida ke bebai ai amat tu bulih peresa 5% lebih manah ari orang bukai ke nadai bebekal ai. Nya alai peda kitai siti utai ke mudah, ai amat tau ngasuh niki nama nya markah kitai lebih tinggi agi. Lalu bekenya mega siti agi utai ke beguna dalam kitai ke nyadi nembiak lebuh kitai deka deka peresa iya nya ngembuan tinduk ke chukup. Nitihka pansik enti nuan enggau aku chukup tinduk 7 ngagai 8 jam tiap malam ngagai bala student lebuh kitai peresa. Lebuh kitai peresa nama penyadi kitai udah diuji, ulah udah ditemu kenu ke sida ke ngembuan tinduk ke chukup deka nama? Lulus enggau merekah ke 10% lebih manah ari orang bukai ke enda chukup tinduk. Ya, nya alai beguna amat chukup tinduk. Nya alai tegal nya lebuh malam hari anang makai kelalu kenyang. Anang mega makai kelalu laun. Enti ulih 3-4 jam sebedau timpuh kitai tinduk anang agi makai utai. Ya, ngambika kitai enda tusah tinduk lebuh malam hari. Nya alai nya beguna amat. Anang ngirup ai kelalu manis, ai begula, ai kula, ai beges. Nama kebuah? Laban gula ke mayuh dalam tubuh kitai tau ngasuh kitai mudah ngantuk. Ya. Kurang ai mimit pen tau ngasuh kitai ngantuk. Nya alai beguna amat. Nya alai nya kebuah lebuh Daniel milih diri makai buah, makai sayur, ngirup ai amat, sida iya nyadi orang ke lebih agi pintar. Laban udah dibukti oleh sains kemaya hari tu utai nya ulih nulung nembiak. nyadi orang ke lebih pintar agi. Nya alai ukai semina nembiak tau nyadi pintar, kitai ke besai tuai tau mega nyadi pintar, nyadi orang ke bepengerai enti kitai milih jalai ke sama ngintu pengerai kitai. Aram kitai besembiang. Allah Taala Apai kami di menua serega, terima kasih ngagai Tuhan iya ke udah meri kami pemendar pasal jalai ti manah ngintu pengerai kami ngambi kami nyadi orang ti bepengerai kelebih agi ulih nulung bala anak kami ti benung deka peresa ngambi kami ti apai indai Ulih milih pemakai ke manah ungkup sida kelebih agi ba maya sida iya ngambi peresa diatu ngambika sida iya tau bulih berekat ari pengerai ke manah sida iya alai runding ke manah sida iya tau nyaut saut maya peresa enggau lebih manah lalu beri penemu ngagai bala sida iya Tuhan tulung sida lebuh sida nyikap diri besedia belajar ke pelajar sida iya ngambika nuan meri sida runding ti ngasuh sida iya ulih ingat utai ke udah dipelajar sida ngambika lebuh peresa utai nya tau disaut enggau manah. Berekat bala kami semua, berekat bala peninga begulai enggau kami, beri pengerai pengelantang ngagai tiap iku kami Tuhan. Asuh kami nyadi orang ke pintar, nyadi orang ke taluk rinduka nuan dalam pengidup kami. Terima kasih dalam nama Jesus kami besembiang. Amen.